Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Hristos dirildi. Akına dirildi. Hristos voskresä. Воистину воскресе Христос. Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, hem Gagauziyanın yaşayannarı, hem musaafirleri. Büünkü körülmemizi biz hazırız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evin izmetçisi Dmitriy. Hristos dirildi taa bir sıra, Dmitriy, sizä. Çok saa olun, ani buldunuz vakıt yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemli programa herbir insan için, herbir can için. Saa olasınız çok, ani teklif ettiniz. Allahın yardımınnan sanêrım ki, ani olacek bir gözäl iş. Büünkü körülmemizdä laf gidecek Ayozlu Evangeliya için İoandan, 20-nci glava, 19-uncu sıradan 31-inci sıraya kadar, angısı okunacek sizinnän hepsi ortodoks kliselerindä önümüzdä pazar günündä, çiçek ayın 27-sindä. Nasıl apostol Foma inandı Allaha. Bu Ayozlu Evangeliyada taa söleniler, nicä aftanın ilk günündä avşamneyin İisus Hristos peydalandı üürenicilerin ortalarında, neredä onnar toplandıydılar, da söledi onnara: "Usluluk sizä", gösterip onnara ellerini, ayaklarını hem dä iilerini. Dmitriy, yakışarsa, büün taa yakından tanıştırasınız bizim siiredicileri ya da okuyasınız bu Ayozlu Evangeliya İoandan, 20-nci glava, 19-uncu sıradan 31-inci sıraya kadar. Buyurunuz. Ayoz klisemiz herbir afta hazırlêêr insannarı, annadêr onnara, nicä demää, telä te, hazırlêêr onnarı, ani taa tatlı, taa duygulu annasınnar Evangeliyası da herbir afta bizä veriler okunmaya deyni herbir iş ne oldu dirilmektän sora, Saabin dirilmektän sora. Da te, ani biz işidelim, ne yazılı Ayoz Evangeliyada İoandan, bän isteerim sizä kısadan okuyım, da sora yavaş-yavaş annayacez. В тот же день, первый день недели, вечером, когда двери дома, где собрались ученики Его, были заперты из опасения от иудеев, пришёл Иисус и стал посреди, и говорит им: «Мир вам!» Сказав это, показал Он им руки и ноги и ребра Свои. Ученики обрадовались, увидев Господа. Иисус же сказал им вторично: «Мир вам! Как послал Меня Отец, так и Я посылаю вас». Сказав это, Он дунул и говорит им: «Приимите Духа Святаго. Кому простите грехи, тому простятся, на ком оставите, на том останутся». Фома же, один из 12, называемый Близнец, не был тут с ними, когда приходил Иисус. Другие ученики сказали ему: «Мы видели Господа». Но он сказал им: «Если не увижу на руках Его ран от гвоздей и не вложу перста моего в раны от гвоздей и не вложу руки моей в ребра Его, не поверю». После восьми дней опять были в доме ученики Его и Фома с ними. Пришёл Иисус, когда двери были заперты, стал посреди них и сказал: «Мир вам!» Потом говорит Фоме: «Подай перст твой сюда и посмотри руки мои. Подай руку твою и вложи в ребра мои, и не будь неверующим, но верующим». Фома сказал ему в ответ: «Господь мой и Бог мой». Иисус говорит ему: «Ты поверил, потому что увидел Меня. Блаженны невидевшие и уверовавшие». Много сотворил Иисус пред учениками Своими и других чудес, о которых не написано в книге сей. Сие же написано, дабы вы уверовали, что Иисус Христос есть Сын Божий, и, веруя, имели жизнь во имя Его. Çok saa olun, Dmitriy, ani bütündän okudunuz bu ayozlu Evangeliyi, çünkü, nicä bileriz, var insannar, angıları hastalıın beterinä ya da başka sebeplär için gelämeerlär kliseyä da bulunamêêrlar pazarlar günündä ayozlu Evangeliyaların okunmalarında. Maasuz bunun için dä biz savaşêrız barabar sizinnän yazmaa bir programa aftada, angısı çıkêr cumartesi günü originalı, pazar günü dä tekrarlanêr. Söleseniz, nicä dooru annamaa bu ayozlu Evangeliyi Ioandan, 20-nci glava, 19-uncu sıradan 31-inci sıraya kadar? Bu ayoz Evangeliyası getirer bizä telä te akılına, ani biz lääzım olalım çok dikkatlı, a ondan, açan biz dikkatlıysak, ondan geler bizä inan. Allah her kerä savaşardı insannarı sevindirmää. Uçeniklär, açan Hristozu gerdilär kruçada, stavrozda, onu açan öldürdülär, uçeniklär korkudan kaçtılar herbir kendi tarafına. Allah söledi, proroçestvoda, te, Evangeliyada da yazılı, nicä deerlär, öldürecäm çobanı, da koyunnar bıraaceklar da kaçaceklar herbir tarafına. Bölä dä oldu. Apostollar çok doldular kahırlan. Da bu kahır onnarı hiç brakmardı. Da onnar gördüydän, ani bu bölä iş oldu, onnar toplandılar bir büük evdä, da korkudan kapandılar, ani olmasın onnarlan da, ne oldu Hristoslan. Onnar insandılar, inan vardı, Hristozun ardına gidärdilär, ama te bu bir büük kahır, ne gördülär onnar, ani açan Saabi düüdülär da, tükürdülär da, gerdilär kruçada da, çok bir aar iş oldu. Onnar pek doldular korkuylan. Da bu korku onnarı topladı, nicä deerlär, bir evdä yazılı, ani iudeylär onnarı da öldürmesin. Zerä uçeniklär korktular iudeylardan. Da Allah bunu da bilärdi, ani onnar dolu korkuylan. Da nicä yazılı, ani Allah geçti kapalı kapulardan da geldi inana onnara, savaştı onnarı sevindirmää. Dedi bir gözäl bölä bir laf: "Selamet sizä. Korkmayın, bän sizinnän." Açan dirildi Saabi, o onnarı kuvetledi da söledi bölä, ani: "Selamet sizä, bän sizinnän." Çoyu beki dä şüpelendilär mi, korktular da inanmadılar. Ama sora gördü inana Saabi, çok sevindilär. Onnarın aranızda Foma yoktu. O bir Foma, ölä bir kaavi inancı adam, dolu inannan. No bän sanêrım, ani te bu, ani o yoktu, bu Allahtan bezbelli bölä bir iş. Ani sora bu laflar, Evangeliya lafı işitsin da taa kuvetlensin taa çok insan. Ani açan da Allah geldi onnara, verdi bu laf, verdi dolumlu kuvet, ölä bir iilik vermeyni, rusça demää, благодать Святаго Духа, da söledi: "Kimä siz brakacınız günahları, onnarda da kalacek. Kimä siz afedeciniz, prost edeciniz, onnara da prost edecäm." Bu laflar büünkü günädän pek kaavi laf. Neçin deyni Allahtan apostollar kablettilär bu iilik vermeyni, bu kuvet, bu zanet. Zamet. Zamet. Da büünkü günädän herbir insan gelärkän ispoveda mı, ispoveda nicä demää, ani sölemää, ne kötü iş yaptı, ne günah. Kableder Allahtan da popazların ellerinnän kableder te bu kuvet da çıkêr kliseyädän, ani bölä umutlan, ani Allah ona prost etti günah. Neçin deyni te bu iilik vermän, bu kuvet veriler bizä nicä blagoslovenie, ii sözlemäk, da apostollardan popazlar, arhiyereylär var, onnarda bu vlast. Te o zamandan, taa o zamandan, açan Allah verdi, ani o apostollara kuvetletmää onnarı, vermää onnara büük umut, ani bän sizinnän. Yoktu yanında Foma, nu, nicä bän söledim, bu Allahtan. Geçti taa sekiz gün. Bir afta. Taa bir afta geçti. Şindän Foma da onnarın yanında oldu. No açan uçeniklär söledilär Fomaya, ani te biz gördük, sevin bizimnän, biz gördük Allahı. Da o bir tölä te büük tölä bir inancı adam, o yok nicä inansın, inanmardı da. Bence olsun boş, boş laf. Da o deer, taa bän görmeyincä Allahı, taa bän parmaanı, neredä onun yaralar, neredä iz kaldı, nicä onu gerdilär kruçadan, bän inanmayacam. Neçin deyni Foma Evangeliyada çok iş annardı, te gösteriler. Allah taa yaklaşınca te o vakıda, bitki günnä, nicä lääm onu öldürmää, o sölärdi: "Biz yaklaşêrız İerusalimä", o dedi. Da gelecek vakıt, beni öldüreceklär. Bana lääzım, ani beni öldürsünnär. Zerä bän, nicä demää, isteerim vermää kurbanı bütün dünnä için. Uçeniklär deerlär: "Naşey deer? Nesoy laf o deer, annamêêrız." Ama Foma annadı. Da deer uçeniklerä, deer: "Hadi biz dä gidelim onunnan, da ölecez onunnan." Barabar. Barabar. O annadı, ne isteer yapmaa Saabi. O bunu annadı. Foma, o bir ölä bir adam, ani pek sevärdi Saabiyi da hepsicii annardı. Diil lääzımdı sölemää dä. Saabi ne sölärdi, uçeniklär sorardılar taa bir kerä onu: "Sölä sän taa bir kerä, ne sän isteersin, biz seni annamêêrız. Sän çok laf söleersin, bizä gelmeer başımıza." A Foma annardı. Da bölä deerdi, ani: "Hadi gidelim onunnan, da ölecez biz dä onunnan." Nesoy derin fikirlär, nesoy... Pek, pek. İnsanın fikiri yok nasıl kaplasın bu kadar bu şaşılacek işi, çünkü bilärkän Kurtarıcı, ani gider ölüyä karşı, o söleer kendi üürenicilerinä, ani beni zeetleyeceklär, beni gereceklär kruça. O hepsini bunnar için bilärdi. Sade 12 üürenicilerin aralarından birisi Foma annadı, ne olacek onunnan. Da o zaman o söledi: "Hadi gidelim da barabar onunnan ölelim." Ne kadar büüktü inan, kaaviydi inan Fomada. Fomada pek büüktü inan. Da o istämärdi inanmaa, o istämärdi harcamaa kendi inanı boş laflara. Daje te uçeniklär söleerlär hep bölä: "Te biz gördük." De bän sizä inanmêêrım. Beki dä siz kahırdan bölä sizä geldi başına mı? Bekim, anca olsun. Bekim göründü sizä. Beki sizä göründü. Ama bän isteerim kendi... Bän isteerim duyayım. Bän isteerim koyayım parmaçıklar, duyayım da göreyim, naşey, ne oldu. Da o gelerdi. Foma, açan Saabi geler kliseyä, geler evinä, Foma oradaydı. Da deer ona Saabi: "Na, al da diy, al da bak." Da Foma gördüünän bunu, beki dä diymedi parmaçıklan. Ama gördü da şaştı. Da söledi bir, ölä bir laf, ölä bir kaavi, ani, nicä deerlär, diil dooru deer, ama gösterer, ani Fomanın lafı iiydi. Saabi ona söleer. Sora, a Foma diimedi, da baardı, sansın diil sevinmäklän baardı: Allahım benim hem Saabim benim. Da açan Allah ona deer: sän mutluysun, ani sän gördün, da sän inandın. Ama taa mutlu, taa sevgili insan, kim görmedi, da inanêr. Bizdä dä var bölä. Biz isteeriz, açan var naşsa, telä dünnedä olêr, biz inanmêêrız. Ani söledi, naş isteer sölesin, sölesin. Bän taa görmeyincä, bän yok nicä inanayım. Te o gördü, söledi bölä. Bu laflar insana deyni Allah braktı, ani biz lääm savaşalım, ani bizim inan olsun, diil ölä, inan o bir, ölä bir gözäl iş, ölä bir paalı iş, ani onu yok nicä atmaa bir tarafına, разбрасываться верой не стоит. Onun için dä Foma diildi bölä. Da Evangeliya bölä dä deer, ani biz dä diil lääzım olalım bölä. Biz lääzım, Foma gösterdi bizä bir örnek, nicä lääzım inanmaa, dooru inanmaa Allaha. Hem dä bütün ürektän, hem dä candan. Da. Uçeniklär gördüünän, ne oldu Saabiylän, çoyu korkudan beki dä kaybettilär inanı. Beki dä kahırlandılar, çok kahırlandılar. Da nicä sizä sölemää, onnar te o korkuylan kapandılar kendi-kendindän, tölä te o. Kendi-kendilerinä. İstämärdilär bişey. Onnara sansın dünnä bitti. Onnara bölä oldu, sansın dünnenin bitki vakıtlar geldi. Da onnar kahırdan toplandılar. Da duyardılar, ani bölä raz yaptılar bölä Saabiylän, var nicä bizimnän dä yapsınnar. Herbirinnän, elbetki. Herbirinnän. Zerä onnar bilerlär, biz gidärdik Saabinin ardına. Ne yapardı Saabi? Biz bunu gördük, insan da gördü. Bölä iş oldu, var nicä bizimnän dä olsun. Te bu fikirlän onnar korkun, Allah biler, ne vardı onnarın. Naşey vardı onnarın fikirlerindä. Fikirlerindä, Allah biler. Nesoy korku, nesoy kahır, nesoy bir büük acı. Onun için dä geler Allah. Siz telä te getiriniz, telä te fikirä. Allah geler da sevindirer onnarı. Sıcak, gözäl, geler da deer: selamet sizä, ne gözäl laflar, мир вам, raatlık sizä, usluluk sizä, usluluk sizä, sevinin. Bän buradayım. Allah söledi, Evangeliyada biz okuyêrız, ani siz kaybedeceniz beni, ama sora bän genä olacam sizinnän. Uçeniklär sorêrlar: naşey sän deersin? Nicä biz seni kaybedecez, sän buradaysın? Şindi deersin, biz seni kaybedecez, sora geçecek vakıt, az vakıt, Allah dedi. Geçecek az vakıt, siz genä beni bulacenız. Te açan Saabi dirildi, angellär işittilär da söledilär apostollara, mironositslara, hepsinä da deerlär: gidin, gidin söläyin uçeniklerä, ani o sizi bekleer. O sizi bekleer Galileyada. Siz unuttunuz, ani o sizä bu söledi. Onnar kahırdan unuttular hepsicii. Onnarda kafanda sade vardı kahır. Da düşünmäk, ne ileri olacek. Te Allah geler da sevindirer onnarı. Taman o zaman, açan büük kahırları vardı, elbetki. Açan var acı, Allah birdän geler. Te bizdä dä hep ölä. Açan bizdä var büük acı, Bizä diil lääzım bütün dünnä dä, hiç diil lääzım. Biz isteeriz sade geçsin te bu acı. Da ozaman geler Allah. Açan adam çaarêr, açan adam acıdan çaarêr da dua eder, Allah geler da yısıdêr. Tölä yısıttı apostolları. Foma yoktu. Nu, bän deerim, bu besbelli, bu Allahtan bölä. Ölä. Bän dä ölä sayêrım, ani Allahtan bölä oldu, ani maasuz bu olay için olsun yazılı da işidelim biz dä, Dmitriy, ani o vakıtlar o kadar şaşılacek iş oldu, ani, taa bir söleyecäm, 12 üürencilerin arasından sade birisi, Foma, ozaman istedi görmää İisus Hristosun yaralarını. Ani inanmadıydı birdän-birä. Ama onnar gördülär, inandılar, onnar sevindilär o kadar çok da, açan gördülär Saabi. Onnar istämedilär başka diimemää, görmää, onnar sevindilär, ani Saabi yakın, yakın bizimnän. Onnar inandılar. Ani genä barabar. Ama Foma tölä te birazcık, bän yok nicä bölä inanayım. Bän yok nicä bölä inanayım. Bän taa islää gideyim da diiyim, gideyim da göreyim. İsteyim, annayım. O geldi parmaçıklan da de, Allah da de, na, dii, na, kon, na, bak. Ani alizdän, bän te bänim burada, te bölä, bän sizin için te gerildim, te bak, yaralar var ayakta da, bacaklarda, na, burayı da dii. Ani enserlerdän kaldı te o yaralar. O gördü da şaştı. O annamadı, kim biler, ne o söledi, ama te o laflar onda çıktı bütün canından da, o laflar Allahtan da kaldı. O baardı: Saabim benim, Allahım benim. Neçin deerlär, Dmitriy, afedin, ani bir laf var nicä insanı ilaçlasın, açan pek lääzım o. Bir dä laf var nicä adamı öldürsün. Var nicä. Alizdän te bölä bu olayda da açıklanêr, ani te ne annattınız şindi, ani alizdän pek büük şaşılacek iş olmuş ozaman, ani insanın fikiri bunu yok nasıl kaplasın. Alizdän Fomanın yaptıkları, onun kaavi inanı lääzım olsun bizä örnek gibi. Da biz dä savaşalım, gidelim Allahın ardına adım-adım, çünkü inansız yok nasıl yaşamaa. Yok nasıl yaşamaa. Nu, bän sizä söleyecäm taa bir tölä te bir iş, te getirdim akılıma. Ani uçeniklär toplandılar, kapular kapalıydı. Hristos açmadı kapular, ama geçti bölä kapalı kapularlan. Onnar sevindilär dä, korktular da, ama Allah onnarı korkutmasın, yaptı bu iş bölä Fomaylan da. Da deer, na, bän diilim duh, bän diilim, nicä demää, te var russkiy laf tölä dä, привидение, призрак. Görünmeerim bän sizä, bän alizdän bän. Bän sizinnän, bän güüdäylän. Diil benim süretim, не образ мой. Da, da. Alizdän bänim. Bänim alizdän. O geçti, genä kapular kapalıydılar. Beki dä onnar uje beklärdilär, şindän beklärdilär Saabi. Ha gelecek beki taa bir kerä. Ama o genä geçti, kapular kapalıydılar. Ansızdan peydalanma ortalarında bu 12 üürencilerin bu alizdän söleyecäm, ani hem korku billää geler, hem dä geler sevinmelik. Doorusunuz. Alizdän bölä dä var, çünkü Allah her erdä bulunêr, bakmadan kapular kapalı, ama elbetki taa islää açmaa kapuları da kolvermää Allahı herbir evä, herbir insana, nicä taa ileri söledim, ani inansız yok nasıl toprak ta ilerlesin, yok nasıl insan da. İnan lääzım olsun herbir insanın üreendä. İisus Hristos ikincilää danıştı kendi üürencilerinä, söleyip: Usluluk sizä, selämnär. Nicä yollandırdı Beni Boba, Bän dä hep ölä sizä yollêêrım. Söleyip bunu, üfledi da söledi onnara: Kablediniz Ayozlu Duhu. Dmitriy, söleseniz, kim o bu Ayozlu Duh? Saabi, o Allah. Taa söledi, açan söledi: Kablediniz Ayozlu Duh. Ayozla yazılı, ani o bir kuvet, bir iilik vermää apostollara. Благодать. Имеется в виду благодать Святаго Духа. Açan o söledi bölä, üfledi dä, apostollar kablettilär te o kuvet, ani sora, açan onnar daalışaceklar da gideceklär herbir dünnän tarafısına, annattıraceklar mı, nicä deerlär, ekeceklär te o tomcaaz, inanın tomcaazları, ani sora onnar büüsün, onnara lääzımdı o kuvet. Ani onnarın lafı olsun kaavi, onnarın işi olsun kaavi, onnara lääzımdı bu. Da Allah bilärdi bunu. Da üfledi, ani annasınnar, nayın sizä Ayozlu Duh. Kuvet gibi. O sizi kuvetledecek, o sizi kaldıracek, o sizä verecek bölä bir, kaavileştirecek. Даже, nicä deer, bir zaanet, ani sizin lafı kalacek dünneyin bitkisinädän. Sizin işi, ne bän sizi üürettim, te Allah söledi, ne bana söledi Boba, bän onu söleerim sizä. Ne beni nasaat etti Boba, bän onu söleerim sizä, bän onu vererim sizä. Siz dä gidin da annadın bütün dünneyä. Ama siz olasınız, nicä deerlär, taa kaavi. Kaavi, nayın sizä te bu te. Bu kuvet, bu благодать, bu pak iş. Görünmäz iş. Da. Da onun için dä deer, kimä brakacınız, onda da kalacek. Kimdä prost edeceniz, kimä prost edeceniz, ona da Allah da prost edecek. Te tamam, Dmitriy, gelecää soruşum baalı bununnan. Prost edärsediniz kiminsä günahlarını, sizin dä prost olaceklar. Prost etmärsediniz kiminsä günahlarını, sizin dä günahlarınız prost olmayacek. Yakışarsa, büün taa derindän bu pildayı açıklayasınız. Ani herbir insan bu dünnedä lääzım prost olsun herbirinnän, maalesef, o insannarlan, angılarınnan küsüştülär mi, kavgalaştılar mı, bölä mi? Dooru. Bizdä insan arasında olêr türlü işlär. Kimäsä diil dooru baktın, kimäsä bir keskin laf söledin, acı laf söledin. Nicä siz ileri sölediniz, ani laflan var nicä kaldırmaa, laflan var nicä dä öldürmää. Bölä dä olêr, bölä dä olêr. Da açan bizim aramızda olêr diil dooru işlär, sora geler acı. Da te bu acıdan, bu günah acıdır. Hem kimä sän acıdın, hem sana da. Onun için dä Allah bölä söledi, ani kimä siz prost edeceniz, ona da prost olacek. İli Allah da sizä prost edecek. Nicä demää, ölä bir prost olmak. O bir ilaç. O bir ölä te bir gözäl, kaavi ilaç, ani doorudêr canı. Doorudêr canını. Da onun için dä Allah bölä söledi, ani sizä lääzım te bu ilaç, sizä lääzım te bu iş, ani sizä olacek iilin, sizin yavaşacek acı, sizin acı geçecek. No bilärsiniz, açan siz dä prost edeceniz, Allah sizä dä prost edecek. Zerä biz dä var nicä olalım Allahın önündä dä günahlı. Olêrız da. Diil lääzım da insan arasında da var günah yapmaa. Allahın önündä sän yaparsın, no, ama açan te sän prost edersin, kimä sän, kim sana yaptı acıyı, sän ona prost edersin, Allah da prost eder senin günahlarını, ne sän yaptın Allahın önündä. Bu ayozlu Evangeliyada İoandan, 20-nci glava, 19-uncu sıradan 31-inci sıraya kadar akţent yapılêr usluluk için hem prost olmak için. Onun için herbir insan, Dmitriy, lääzım prost etsin, da prost edecek onu da gökteki Boba. Boba. Doorusunuz. Saa olun, Dmitriy, söleyecäm, ani buldunuz büün vakıt, yazdık taa bir lääzımnı, faydalı hem önemli programa herbir insan için, herbir can için. Ama çünkü siz burada çalışêrsınız taa nicä horun öndercisi, peki yalvarêrım sizi, ani çalasınız bir parçacık türkü İisus Hristosun dirilmesinnän baalı. Var nicä. Te bu Paskellä günnerdä çok, çok gözäl, çok renkli melodiyalar var. Ani göstererlär hem paalı iş, ani oldu, ani Hristos dirildi bu dünneyä. Gagauzlar da evelki vakıtlardan korudular te o lafları da büünkü günä dä çalêrlar. Hristos dirildi, ölülerdän ölümä ölümnän bastı. Hem mezarlarda olara da ömür baaşladı. Ne soy gözäl laflar, ne soy şıralı gagauz dili öter sizin aazınızdan. Halizdän söleyecäm, ani pek dooru yolu ayırmışsınız kendi yaşamanızda. Allah yardımcı olsun, Dmitriy, sizä ileri dooru da te yolcaazı, angısını çekettirdiniz, bitkiyädän götüräsiniz. Ama bizim siiredicilerä isteerim sölemää, ani ko İisus Hristosun dirilmesi girsin herbir aulun içinä, herbir evin içinä, herbir insanın üreesinä da kavileştirmää deyni bizim inanımızı Kurtarıcıya. Çünkü O pek çok zeet çekti bizim için, ki büünkü günnerdä biz yaşayalım uslulukta, raatlıkta hem dä sevinmeliktä. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, Din Ruhu programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti bu duvan evin izmetçisi, horunun öndercisi Dmitriy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Hristos dirildi. Hakikaten dirildi. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Hristos voskrese. Воистину воскресе Христос.